L'être et le néant. Première époque. Le jeune homme, le néant. Dans une salle de bain, un calendrier au mur indique la date. Le jeune homme en train de se raser devant un miroir. Ah, que je suis heureux en ce jour d'être en vie, de profiter de tout, de goûter chaque jour. Je croque à pleines dents plus souvent qu'à mon tour tout ce qui m'est donné, car telle est mon envie. Il esquisse un pas de danse et chantonne. Pendant ce temps, son reflet se trouble. Et je chante et je danse, et point je ne dévie de ce chemin tracé. Regardant le miroir où son reflet est devenu une capuche noire recouvrant un crâne au sourire moqueur, Mes yeux me jouent un tour. Quel est ce sortilège? Oh, fuis, sombre vautour, enveloppe sans cœur, misérable, exuvie. se prenant la tête. C'est sûrement l'alcool que j'ai bu hier soir. La soirée était longue, et je crois bien avoir exagéré peut-être, et c'est pourquoi dès l'aube ce noir cafard survient. Mais je te chasserai, vile tentation, noir cauchemar en robe. Tu ne me vaincras pas, c'est moi qui sourirai. Pourquoi donc me crains-tu? Ne suis-je pas toi-même, ou plutôt ton reflet, mon fidèle en tout point? L'on me nomme néant, je t'en prends à témoin, de moi n'es-tu tissé comme union suprême? Oh, l'esprit indolent me repousse et blasphème, tu n'es rien, moins que rien, c'est faux. Tout est oint de mon sceau, je l'attire, et si fort, de si loin, qu'il suffit d'y penser pour qu'on s'effondre blême. Il n'est pas né qui me nuira, car tel le vent, je me défile, on est gros gens comme devant, nul ne peut m'attraper, tant je suis impalpable. Mais c'est bien en mon sein qu'un jour tout finira. Quand viendra ce jour-là, l'on verra qui rira, car qui tiendra pas un, nul n'en sera capable. Le jeune homme, se reprenant. Crois-tu me faire peur? Ah, crois-moi, peu m'en chaud. Si je suis aujourd'hui, c'est ce jour que je danse, je chante et m'en emplis. Et je veux qu'il soit dense, de minutes chargé, que mon cœur soit si chaud qu'il s'en consume. En effeuillant cet artichaut, je goûterai chaque pétale. Elle est immense, cette joie en laquelle à jamais je m'avance. Ainsi, chaque matin, je goûte un nouveau chaud. Toi, qui sans fin m'attends, immobile et sans vie, sans âme, sans bonheur, qui ne connais l'envie, toi, qui ne mourras pas, dis-moi même confus. Mais ressens-tu ce manque et cet immense vide qui ne te quitte pas tandis que se dévide sans fin le fil du temps? Car jamais tu ne fus. Tu t'agites, tu cours. Mais n'est-ce du vain bruit? Oh, tu crois que tu vis, mais n'est-ce une chimère? Car je suis déjà là, cœur de ta peine amère. Tu m'amuses le jour, mais tu pleures la nuit. Que tes plaisirs sont vains, la tristesse est leur fruit. Repose-toi plutôt en moi, je suis ta mère. À mon sein tu boiras le repos qu'on espère. Et l'on me vilipende et me hait, l'on me fuit, et ton âme, assieds-toi, vois donc, tu m'y retrouves. Je suis là, bien présent, mais toi, tu me réprouves, et pour ne voir ma face, tu caches tes yeux. Je suis cette ténèbre au-dedans de ton crâne, qui t'appelle et t'attend quand tu ris comme un âne. Mais je suis toujours là, plus puissant que tes dieux. Mais je suis toujours là, plus puissant que tes dieux.
Quel est donc ce blasphème, ectoplasme impalpable? Je ne suis un païen. Me croirais-tu capable de vile idolâtrie, ainsi que nos aïeux qui, dans les temps anciens, dès qu'ils posaient les yeux sur un astre, une bête ou même un peu de sable, dressaient une statue en un élan coupable? Non, je ne suis pas tel, non, car moi je suis pieux. Qu'on le nomme Jésus, Allah ou l'architecte suprême, peu manchot, de tout cœur je respecte en lui celui qui fut, il est, mieux il sera. Et ne suis-je un peu lui, car si l'homme est dit être, n'est-ce qu'il le façonne à l'aune de son maître, sans fin, jour après jour? Ne vois-tu son aura? Crier est indigné. Cela ne te sied guère, si nombreux sont tes dieux qu'ils peuvent dire nous devant de vils humains. Ne te vis-je à genoux, tel ordonne et commande, ou bien parfois suggère de tuer, massacrer, violer? C'est la guerre, et tel un léopard sur un troupeau de gnous, oubliant tes Yahvé, tes Bouddhas, tes Vishnous, et même la raison, tu mets l'enfer sur terre. Tu fonds sur le vieillard, l'innocent sur l'enfant, torturant sans pitié, barbare triomphant, puis tuant par plaisir pervers et délétère. Au nom de ci, de ça, tu m'ouvres le chemin. Que s'étende mon règne en chaque lendemain. Quel culte tu me rends du fond de ta colère. Attends. Parfois je déraisonne. C'est bien trop vrai. Mais chaque fois, je m'en reprends. Et si, quand ma folie éclate, je n'entends plus rien, hélas, que le clairon quand il résonne, tout mon cœur, très bientôt d'horreur, alors frissonne. Je jure alors, la der des der, où je me pends, qui tentera de m'entraîner là, je l'attends. Je ne me mettrai plus à genoux pour personne. Non, je vivrai de paix, prenant le plus grand soin de la vie, et celui qui l'attaquerait loin, je le rejetterai, pour qu'une nouvelle ère puisse ainsi commencer, chacun selon son cœur, sachant trouver, n'est-ce son vœu, le vrai bonheur? Demeurer sans souci, bien tranquille, prospère? Demeurer sans souci, bien tranquille, prospère, est-ce là ton seul but? Et ne veux-tu donc rien de plus? Est-ce donc vrai? Tu vois là le seul bien? Permets que je me gausse, oh oui, mon petit père, mesquin comme un bourgeois, aimant la bonne chair, les vins fins, le cigare, et pour couvrir ton chien, un manteau de mohair. Ah, toi le pharisien, que je suis fort en toi, car ce que je préfère, c'est le vide intérieur et les bons sentiments dont il se gargarise. Oh, dis-moi que je mens si tu l'oses. Pourtant, vois, quand tu te prélasses, n'entends-tu pas le cri de ton frère et ta sœur mourant de soif, de faim, d'injustice et de peur? Non, cela ne t'atteint d'un geste. Tu l'effaces. Avec un portefeuille à la place du cœur, tu vénères Mammon et te fais son esclave. Mais d'où vient ton argent? Qu'importe. Qu'on le lave, qu'on le blanchisse à fond, il n'aura plus d'odeur. Qui pourrait donc nier que je suis grand vainqueur? Car du beau nom de bien, ô candide zouave, tu nommes les lingots tout au fond de ta cave, enterrés à l'abri. Que tu crois du malheur, tu seras dépouillé quand viendra la tempête. De tout ce superflu, ne perdras-tu la tête? Et ne conviendras-tu ce jour que je suis là, que je t'ai dévoré, que plus rien ne te reste, toi qui, pour te louer toi-même, étais si preste, que te restera-t-il au seuil de l'au-delà? Mammon n'est pas mon Dieu, c'est de la calomnie. L'argent n'est qu'un moyen utile et je m'en sers, autant que de besoin. Nul ne peut vivre d'air. Mais il n'est pas mon but. Entends-tu? Je le nie. Non, je vénère Eros et la douce harmonie d'un visage soyeux de sein ferme. Dieu perce une croupe avenante, et
tout un univers où j'aime à me noyer. Oui, n'est-elle infinie, la jouissance, et pour humer des cheveux d'or, sans un regret, tout mon argent dans le décor, oui, je le jetterai. C'est là le prix d'un ange. Quand je fusionne avec la belle, je ne puis me retenir de m'exclamer. Oh oui, je suis, me voici devenu divin, quittant la fange. Tu te crois donc un dieu? C'est moi qui suis ton roi. Tu le sens aussitôt dès que se désenlace ce couple d'un moment. Déjà ta chair est lasse, car sais-tu, je m'y tiens, oui, tout au fond de toi. Alors, pour m'oublier en reniant ta foi, tu changes de jument, ton appétit vorace veut toujours voir ailleurs, et qu'ainsi se fracasse, son espoir ne t'émeut, pour toi c'est un exploit. Bourreau des cœurs, dis-tu, ce titre tu t'en vantes, en osant te gausser des peines éprouvantes de celle qui t'avait un jour pris pour son tout. Ainsi donc je grandis dans son cœur, dans ton âme, et je m'en réjouis. Entends mon rire infâme, tandis que je te flatte, adorable toutou. Je suis passionné, c'est l'amour que je chante avec A majuscule, oui, celui qui conquit mon être, corps et cœur et tripes, qui vainquit mon âme, sa flamme est ombrageuse et puissante. Il lave et purifie, il tue et puis enfante. C'est par lui que je vis, il est celui par qui je suis à tout jamais, tel celui qui naquit le jour même, et ceci dès que je suis sa sente. De toujours à toujours, les plus grands l'ont loué. En des vers sans pareil, sur scène on l'a joué, des rois se sont pâmés. N'as-tu donc lu Shakespeare, Juliette et Roméo? Qu'est-il donc de plus beau? Celui qui l'écrivit n'est certes un nabot. Mais que lis-je en tes traits? Tu ne vas pas en rire? Je ris à plein poumon à m'en plier en deux. Ils sont drôles vraiment, et pourtant bien tragiques. Ces soupirs enflammés, ces serments épiques, ces suicides abscons et ces meurtres hideux, où cette passion au sentier hasardeux vous traîne pieds et poings liés les romantiques en osant la vanter en vers dithyrambiques, sont mes bons serviteurs, je puis me louer d'eux. Ah, mourir par amour, tuer par jalousie, sublime invention, merveilleuse hérésie, que je sus insuffler en vos cœurs, mes petits, mes merveilleux enfants, qui confondez vos glandes et votre âme, oh mes sots, mes ténèbres gourmandes, vous engloutissent tous, tels sont mes appétits. Qui donc es-tu, toi qui n'es rien, moins que du vide, qui donc put t'accorder ce pouvoir si puissant, d'ainsi pulvériser, me glaçant jusqu'au sang, tout ce qui me paraît quand je suis moins lucide, le cœur de la beauté, quintessence splendide de ce qui fut mon existence. Ah, l'angoissant dilemme, à quoi croirais-je? Eureka, ressassant tout ce que tu me dis. Je vois sur quoi, solide, je pourrais me fonder. Oui, ce socle, c'est moi. Cela n'est-il point vrai? Et je mettais ma foi dans ceci, dans cela. C'était pure folie. Je le vois désormais, et je t'en dis merci. À compter de ce jour, qu'il en soit donc ainsi, de savoir que je suis, que cela me délie. Le néant pour lui-même. Ah, qu'il est bon élève et docile à souhait. Comment selon mes vœux, par le nez je le mène? De quel bon cœur il suit les chemins de ma haine? Pouvais-je donc rêver plus merveilleux jouet? Oui, vraiment, je me tords de rire secoué. Le voilà se mirant dans son nombril amène. Cœur de tout, le croit-il, et son âme est sereine? Vais-je m'arrêter là?
car je l'ai bien floué. Mais je suis trop avide, et j'en veux plus encore. Oui, je le veux entier, qu'à genoux il m'honore. Je vais prendre mon temps, en lui laissant l'espoir, dont le chat gratifie en riant la souris, tout en sachant bien qui sur la fin sera pris. Quand le soir tombera, viendra l'heure du noir. Rideau.